Hola amigos, ¿qué tal? En esta ocasión les quería hacer un video acerca del sonido de esta moto. Supongo que muchos han de estar interesados en saber cómo se escucha el motor, el escape. Y pues sin nada más que decir, vamos a escuchar qué tal suena. Así miren, así prende, bien bonito. Muy bonito. Ok. La prendemos. Vamos que no puedo con una sola mano porque necesito apretar el clutch para prenderla. Pero en un momentito. Es el sonido de la moto. Así se escucha estando sin acelerar. Pues ese es el sonido de la moto. Espero que se haya escuchado bien y coméntenme qué les parece el sonido de esta moto. A mi parecer suena muy bien. El escape hace que tenga un muy buen sonido. Así que ustedes comenten qué les pareció. Chao.